Now today, Dzisiaj today we have the shutters who normally participate in the Kaji Gunshu. normalnie o tej porze roku braliśmy udział w Kadziu Gęci i w Siedra. And I would first like to offer my I tested przede wszystkim greetings to all of chciałbym them. wszystkich bardzo powitać i ofiarować Wam swoje tashidele. So today here, because of the epidemic, we have not been able to hold the Gunshu. Ale z powodu tej pandemii nie jesteśmy w stanie w tym roku przeprowadzić Gęci. We're supposed to organize the Gunshu, and Kaji Garo Rinpoche have asked me to hold this just so that we don't entirely miss the I event. w związku z tym Siedra i Chapje Changu Rinpoche, który był w tym roku odpowiedzialny za zorganizowanie tych nauk, poprosił mnie o to, ażebym przeprowadził właśnie takie wykłady odnośnie 4 Dharm Gampopy, teraz online. Te 4 Dharmy Gampopy są znane nie tylko w tradycji Kadziu, ale we wszystkich tradycjach buddyzmu tybetańskiego. W wielu naukach Sakya, Gelug, Kadziu, Nyingma, w wielu w nich wspomina się właśnie o tych 4 Dharmach Gampopy. A ponieważ teraz mamy wydany zbiór wszystkich dzieł Gampopy, gdzie zawartych jest kilka tekstów, gdzie Gampopa mówi o tych 4 dharmach. Niektóre są dłuższe, niektóre krótsze. Poza tym Khinchen Pema Karpo napisał takie nauki znane jak czyli on stwierdził, że drogocenny różaniec najwyższej ścieżki autorstwa Gampopy, że właściwie jest komentarzem do tych 4 dharm. I jest tam powiedziane, że we wszystkich dłuższych wyjaśnieniach do tych 4 dharm jest powiedziane, że są to wyjaśnienia, że te 4 dharmy Gampopy wyjaśniają właściwie nauki o poglądzie, medytacji i postępowaniu, ale nie mówią tak jasno, że są wyjaśnieniem czy rozjaśnieniem 4 dharm. Ale jest też inny, bardzo krótki tekst, zaczynający się od tych słów Namo Guru i tak dalej, który znajduje się w tych zebranych dziełach Gampopy. To są właściwie teksty, które w zebranych dziełach Gampopy tak wyraźnie mówią o tym, że są one objaśnieniem czy rozszerzeniem nauk zawartych w 4 dharmach Gampopy. Ale dzisiaj będziemy mówić o tym krótkim tekście, który ma właściwie w swoim tytule nazwę te 4 dharmy Gampopy. Również Lodrotaje w swoich drogocennych naukach podaje takie jednoznaczne objaśnienie, komentarz do 4 dharm Gampopy. Także u samego Gampopy znajdujemy właśnie takie komentarze będące obszerniejszym wyjaśnieniem 4 dharm. I również
znajdujemy u innych autorów, taki na przykład tak 12 zwrotek o 4 dharmach, albo inny z uczniów Gampopy, o ile zrozumiałem jako tłumacz, Getsangpa chyba, też napisał komentarz do tego, a więc znajdujemy szereg tekstów, które to objaśniają, między innymi tekst nauczany przez Lorepę, i ten tekst stał się bardzo ważny w rozprzestrzenieniu później tych nauk Gampopy o 4 dharmach. I jest też szereg komentarzy napisanych przez dzieje Pamodrupę, więc wszystkie one, skupiając się na tych 4 dharmach, pokazują, że ten tekst napisany przez samego Gampopę, który znajduje się w zbiorze nauk Gampopy, tak, i również teksty, które używamy, czasami różnią się co do samych słów tych 4 dharm. Na przykład w późniejszych czasach mówi się, oby mój umysł skierował się ku dharmie, ale w starym tekście było, oby moja dharma stała się dharmą. Współcześnie częściej się mówi, oby mój umysł stał się dharmą. Więc Khenpo Karma Rinchen Darje napisał krótki komentarz o tych 4 dharmach i on mówi, że w czasach 5. Karmapy, Deshinkherpy, że wtedy zostało to zmienione. Oczywiście trudno jest zdobyć zebrane wszystkie teksty Deshinkherpy, ale jest taki tekst o Mahamudrze napisany przez bezpośredniego ucznia 16 Karmapy, przepraszam, 6 Karmapy i tam 5 Karmapy Deshinkherpa. I jest tam napisane właśnie, żeby mój umysł skierował się ku dharmie. Więc to są wszystko źródła, na które możemy spokojnie w kolejnych dniach popatrzeć. Nie chcę teraz za wiele o tym mówić, ale pokrótce, kiedy mówimy o 4 dharmach Gampopy, możemy je nazwać również 4 takimi punktami trafiającymi w sedno, uderzającymi w sedno. I w tych naukach też zawarte są nauki prowadzące uczniów o 3 stopniach zdolności, tak jak się tego naucza w Kadampie, a więc również nauki Mahamudry zawarte w Kadziu też są zawarte w tych 4 dharmach, podobnie jak nauki dla 3 rodzajów uczniów z Kadampy, a więc widzimy, że wszystkie rodzaje nauk są w tym zawarte. W szczególności my, którzy uważamy się za spadkobierców mistrza Gampopy, jest to coś, co powinniśmy, te nauki są czymś, co absolutnie powinniśmy znać. A więc chciałbym wykorzystać teraz tę sposobność, że będę mógł omówić, nauczać o tych 4 dharmach Gampopy. Ale zanim mówimy o tych 4 dharmach samych w sobie, my zwróćmy uwagę na to, że zwykle nazywamy siebie samych Kadziupa albo Kadziu. Co właściwie znaczy Kadziu? Gdybyśmy byli poproszeni o to, żeby to wyjaśnić. Jest szereg osób, które jakbyśmy zapytali, dlaczego jesteś Kadziu, to by powiedzieli, bo moi rodzice byli w Kadziu.
Kiedy ja na przykład byłem mały, I became a monk in a Kagyu monastery. stałem się mnichem w klasztorze Kagyu. And so for that reason, I z tego powodu, dlatego właśnie jestem Kagyu. Tak by powiedzieli na przykład. So, first of all, A więc przede wszystkim so we need to first of all think about musimy przede wszystkim pomyśleć o tym, co oznacza być Kagyu. Co właściwie znaczy bycie Kadziupą. Ogólnie, if we think about if we take a broad, a vaster understanding of jeśli myślimy o szerszym znaczeniu słowa Kagyu, the first syllable is the word to ka, which pierwsza sylaba K oznacza słowa. I musimy zrozumieć, co to oznacza. this means between the conjured and the tenjured, this means the conjured, the collective To word of the Buddha. pomiędzy Kadziu i Tendziur na przykład to odnosi się do Kandziur, czyli do słów Buddy, do nauk samego Buddy. Powinniśmy zrozumieć, że K właśnie to oznacza, a Gyu to jest linia. It's being a lineage that is passed down uninterrupted from one A więc jest to linia, która jest przekazywana, czy w której przekazywane są nauki Buddy z nauczyciela na ucznia. Więc jeśli połączy się te dwa słowa razem, It should be understood as gurus to transmit the words of the Buddha. to znaczy, że guru, którzy przekazywali słowa Buddy, te trzy pitaki i tantry i tak dalej, że to są uczniowie, którzy utrzymywali tę linię w takiej nieprzerwanym strumieniu. Then everyone who upholds a Buddhist I lineage could be każ- called a Więc w zasadzie każdy, kto utrzymuje nauki Buddy, mógłby być nazywany Kadziu. I think it's appropriate to say that. I to jest, ja myślę, że to jest całkiem poprawne takie określenie. For this reason, Z tego właśnie powodu in Tibet, w Tybecie the Kadambas were sometimes called Kadampowie Kagyu. są czasami nazywani Kadziu. There's the Kadam. There are people in the hearing lineage of the hearing pyramid in the Gelugpa I lineage s- who were a- called the Giden Kagyu. Na przykład Gelugpowie, którzy dalej utrzymywali nauki tej linii, byli nazywani też Gendyn Kadziu. Bodum Kagyu. Albo na przykład byli ci This way, uczniowie different Butona, lineages mistrza Butona, tłumacza Butona, oni byli nazywani Buton Kadziu. But these days, as generally known, Ale teraz, współcześnie, zwykle kiedy mówimy Kadziu, we think about a particular myślimy o tej szczególnej, konkretnej linii buddyzmu tybetańskiego. Tak rozumiemy zwykle słowo Kadziu. Żeby dać wam jakiś przykład. if you had three monks, one from Sakya, one from Gelug, from the Nyingma tradition who came, and you asked them all, Jeśli byście mieli dwóch mnichów z Gelugpa, jednego z Sakya, jednego z Nyingmy, gdybyście zapytali, skąd jesteście, to on powie, ja jestem Sakya, jestem Nyingma, ja jestem Gelug. but they wouldn't say, I'm Kagyupa. Ale nie powiedzą, jestem Kadziupa. But when they're saying, I'm not Kagyu, it means if it's saying, I'm not someone who's holding the lineage of the Buddhist teachings, that's Ale- what they're saying. Ale nie mają na myśli tego, że nie jestem tym, kto trzyma linię nauk Buddy, tylko rozumiane jest Kadziu właśnie jako imię, nazwa poszczególnej czy konkretnej linii buddyzmu tybetańskiego. I wtedy mówią, przez to nie jestem Kadziupą, przez to, że nie należą do tej konkretnej tradycji. Has changed. A więc to znaczenie tego słowa zmieniło się z biegiem czasu. Nie jest zawsze rozumiane tak samo. Ale faktycznie In terms of being people who uphold the teachings of the Buddha, ludzie, tradition of the words of the Buddhas, wszyscy, którzy utrzymują nauki Buddy, możemy powiedzieć, że są Kadziu. but today, in terms of the Ale way współcześnie, we talk about it, it's generally known. tak jak zwykle o tym Kagyu, mówimy, what we understand it as, jak rozumiemy Kadziu, a Kagyupa is Kadziupa to jest ktoś, This means the instructions passed down from the, or the tradition of the instructions. to passed znaczy, down from jak jako Kadziupę rozumiemy te linie nauki, które były przekazywane przez Tilopę, instructions from different traditions. który zebrał nauki z różnych tradycji i przekazał to Naropie. Heard all the instructions. Naropa otrzymał wszystkie te instrukcje He taught them to
i dalej przekazał je Marpie, tłumaczowi. Tłumacz Marpa przyniósł je do Tybetu i wprowadził tę tradycję studiowania, przemyśliwania i medytacji nad tymi naukami. W ten sposób można powiedzieć, że tak właśnie od Tilopy i tak dalej jest ta nieprzerwana linia przekazu tych nauk i to zwykle nazywamy Kadziu. Więc jak mówiłem, że Tilopa zebrał różne przekazy, to są różne sposoby, w jaki się to klasyfikuje i jak się określa, co oznacza słowo kadziu jako przekaz tych różnych linii, ale dzisiaj nie będę o tym mówił. Ale mówi się o tych czterech tradycjach, czterech liniach tantr, które wszystkie pochodzą od Buddy Vajradhary, czyli Dorje-Changa. Wszystkie one są naukami samego Buddy. A więc w szerszym znaczeniu to są, kadziu znaczy, że to są nauki pochodzące od Buddy. Ale jeśli myślimy w bardziej takim wąskim, ograniczonym znaczeniu, to są nauki, które oczywiście one wszystkie pochodzą od Vajradhary. Nie ma tutaj, to nie jest to przeciwstawne w porównaniu z tymi moimi wcześniejszymi wyjaśnieniami, że K to jest to, co pochodzi od Buddy, ponieważ to i tak pochodzi od Buddy Vajradhary. Teraz niektórzy zamiast kadziu wymawiają to kardziu. Ale faktycznie najczęściej w tradycji kadziu, podobnie jak w innych tradycjach, wszyscy nazywają to po prostu kadziu. A więc źródłem nauk kadziu, to źródło jest w Indiach. Te nauki pochodzą z Indii, od Tilopy, Naropy. I było wielu wielkich mistrzów, którzy utrzymywali czy kontynuowali te nauki w Indiach. Sam Marpa tłumacz został uczniem Naropy i przybył do Tybetu, przynosząc te nauki. I tak właśnie te nauki trafiły do Tybetu. Marpa miał wielu uczniów, ale spośród nich tym szczególnie ważny był Jetsin Milarepa. Z kolei uczniem Jetsyna Milarepy, kiedy Milarepa miał wielu uczniów, Rechungpa i innych, ale spośród tych wielu uczniów, tym głównym, najważniejszym, tym uczniem, który był jak duchowy syn, był mistrz Gampopa. A więc ci trzej, Marpa, Milarepa, Gampopa, są uważani za takich trzech praojców linii kadziu. Tak, a więc tak jak w normalnych rodzinach mówimy o pradziadkach, praojcach, oni są tymi praojcami linii kadziu. Więc oni zapoczątkowali i stworzyli jakby fundament tej linii w Tybecie, to właśnie Marpa, Milarepa i Gampopa. Gampopa był taki specjalny pośród nich i często jest też nazywany założycielem linii Dakpo Kadziu. Więc teraz, kiedy mówimy o Kadziupa czy Kadziu, to mamy na myśli zwykle te nauki kadziu, które były rozprzestrzenione przez Gampopę. Gampopa miał wiele różnych imion.
Najbardziej znane są zasadniczo dwa. Jedno to imię znane jako Dakpo Rinpoche, a drugie imię to Gampopa. Dakpo is Dakpo the oznacza, name of a place. to jest miejsce, nazwa miejsca. Gampo means the name of a mountain. Dakpo to jest nazwa góry. So it's like the Dak- Lam was called by the name of a place or by the name of a mountain. A więc jest to człowiek, który pochodził, praktykował na tej górze, stąd był tak nazwany, a jego Dakpo Kaju. uczniowie byli automatycznie nazywani Dakpo Kadziu. W ten sposób uzyskano właśnie tę nazwę Dakpo Kadziu. Of course, before Gampopa, before he was even born, there was of course a Kaju lineage. Oczywiście zanim Gampopa się nawet urodził, istniała linia Kagiu. Przecież byli Marpa, Milarepa, They were primarily called the Dakpo Kaju. ale później po czasach Gampopy Kadziupowie zwykle byli nazywani Dakpo Kadziu. Nie używa się specjalnie nazwy Mila Kadziu. Czasem niektórzy mówią Marpa Kagiu, Really spread. ale ta tradycja tak naprawdę się nie rozprzestrzeniła. Jaki jest tego powód? The Dakpo Kaju theme Ogólnie, kiedy mówimy o Dakpo Kadziu, of this, of course, comes down to Marpa and Milarepa. to oczywiście pamiętamy, że przekaz tych nauk pochodzi od Marpy i Milarepy. Jednak But Lord Gampopa, to właśnie mistrz Gampopa in addition to having the w dodatku do instructions passed down from Marpa and Milarepa, tych wszystkich instrukcji, które były mu przekazane przez Marpę poprzez Milarepę, lineage called the Kadampa lineage. to Gampopa sam także był wykształcony i praktykował w tradycji znanej jako Kadampa. And he also had all of the instructions on Miał również wszystkie te ustne nauki i metody prowadzące do wyzwolenia pochodzące z Kadampy i wyzwalające nauki, instrukcje Mahamudry pochodzą od Milarepy. union to guide you I on połączył te dwa metody, in terms te of dwie establishing metody. a regime and way of doing things. I, And so because of his activity, he was able to bring a even greater power to spread the I teaching. dzięki tej niezwykłej aktywności Gampopy był on w stanie dać taką jeszcze specjalną moc, specjalną siłę tym naukom When we talk about i sprawić, że stały się bardziej znane, rozpowszechnione. Dlatego właśnie często nazywamy to Dakpo Kadziu, używając tego jako ogólnej nazwy dla wszystkich podszkół tradycji Kagiu. what is a Kajupa, we normally immediately understand it as the Dakpo Kaju. Więc zwykle, kiedy mówimy o kimś Kadziupa, to mamy na myśli, że należy do Dakpo Kadziu. And for this to happen, Po to, aby tak się stało, and Milarepa said to Gelapasa, Milarepa Milarepa said, from my Milarepa's practice lineage, your Dakpo Kaju z nauk Milarepy powstało właśnie ta linia, czy też nauki znane jako Dakpo Kadziu. but after me there will be many Sam Milarepa przepowiedział, ja jestem joginem, ale po mnie będzie wielu praktykujących mnichów. bring benefit to infinite sentient beings. I to właśnie aktywność Gampopy umożliwiła przyniesienie pożytku tak wielu czującym istotom i nauczanie różnych istot. Dlatego właśnie tak wychwalamy Gampopę jako tego, od którego pochodzą, czy który rozprzestrzenił te nauki. These three, A więc spośród tych trzech, Marpa, Milarepa i Gampopa, the one of these three forefathers who had the greatest activity, spośród tych trzech praojców największą aktywność, najbardziej taką rozprzestrzenioną aktywność miał właśnie Gampopa i on był zasadniczo tym, który rozprzestrzenił nauki, doprowadził do rozkwitu i rozprzestrzenienia nauki Kadziu. was able to have such vast activity to benefit sentient being, or the situation that allowed this Powód, dla którego był on w stanie przynieść pożytek tak wielu istotom, there are of course many evident and many hidden different jest oczywiście, złożyło się na to wiele takich i oczywistych, i ukrytych okoliczności. situations
Takie, wśród nich są takie jak na przykład poprzednie modlitwy dobrych życzeń i bodhicitta, But in terms of the general way it appears, the common, ale to są takie, można powiedzieć, ukryte, wcześniejsze przyczyny, ale patrząc z punktu widzenia takiego bardziej bezpośredniego, to wiemy, że Marpa przede wszystkim był farmerem. and so when Milarepa came to look for Marpa, when he Kiedy was Milarepa looking for przybył Marpa, he szukając Marpy, where's the king of translators, Marpa the zadał translator? pytanie komuś, kogo spotkał, gdzie jest król tłumaczy, wielki Marpa, ale wszyscy mówili, nigdy nie słyszeliśmy o żadnym królu tłumaczy, ale tam jest taki wujek, który tam mieszka na górze, nazywa się Marpa. So that's what the histories show. A więc to jest coś, co historia pokazuje, że Marpa nie był specjalnie znany jako nauczyciel dharmy. There were a few students who came to him, such as Milarepa, Było kilku uczniów, którzy przyszli do niego, tacy jak Milarepa. and when he arrived on Hoto, Kiedy on przybył he gave him the fifth instructions of the to Marpa udzielił mu tych liberation and direct. takich specjalnych instrukcji, specjalnych instrukcji prowadzących do wyzwolenia, specjalnych metod, For starting a monastery. There's nothing ale, that in the ale nie dał mu przecież żadnych instrukcji do stworzenia żadnego klasztoru. Dał mu instrukcje prowadzące do wyzwolenia, ale dom Marpy był po prostu prywatnym domem na wsi. Nie było żadnego ośrodka studiowania dharmy. so at that time was just his Marpa's own private residence. Był to po prostu prywatny dom Marpy. Lord Milarepa was even more carefree than that, even less. He would go from mountain to mountain and stay in mountains. He spent 42 A Milarepa z kolei 42 lata spędził w górach, chodząc z góry na górę, przebywając w jednej samotni, w drugiej. he stayed in no fixed location. Nie miał żadnego takiego stałego miejsca przebywania i kiedy opuścił jakieś miejsce, There was just a few students, receptive to students. było zaledwie kilku uczniów, którzy podążali za nim, ale zwykle nie przebywali w tym samym miejscu. Retinue of students. He didn't do that sort of activity. On nie miał wokół siebie takiego dużego zgromadzenia uczniów, nie miał takiej aktywności. It's like a sort of establishing a monastery or a basis of Nie stworzył żadnego klasztoru, miejsca, gdzie zbieraliby się uczniowie. Milarepa. Nie miał tego ani Marpa, ani Milarepa. They would say, Milarepa went here, and if we go look at them, they're just like empty caves, empty mountains. I kiedy uczniowie poszukiwali, czasem słyszeli, że tu wcześniej był Milarepa, przychodzili i spotykali tylko puste jaskinie. Nawet nie było jakiegoś domu, którym można by wskazać, że to jest dom Milarepy. Now later, in later times, they did build monasteries or monuments in those places, but that only occurred later. W późniejszych czasach ludzie budowali przy tych jaskiniach jakieś klasztory, ale to się zdarzyło dużo później. Za życia Milarepy coś takiego się nie wydarzyło. Now Gampopa himself, Natomiast Gampopa it was different from either Marpa or Milarepa. The main thing that był was inny main thing is that od Marpy czy Milarepy. basis. The two, Marpa and Milarepa were both lay people, Marpa i Milarepa obaj byli świeckimi ludźmi, but Gampopa, ale Gampopa był, because he was a monastic, był mnichem. A ponieważ był mnichem, when he was in his 20s, to he went forth and entered monastic kiedy wiadomo, że kiedy miał około 20 lat, udał się do klasztoru, przyjął ślubowania mnisie i potem He went to the region of Pemba and U, where the Potem great emphasis on pure poszedł do regionu Gampo i tam, entered a Kadamba monastery. tam były wielkie klasztory Kadampy. He lived there, W tych klasztorach Kadampy on żył, many Kadamba instructions. studiował wiele nauk Kadampy.
Tene jizu mila rebe kundiyo liya jeju stane haji No, when he went to see Milarepa, he spent 13 months with Milarepa. A po tym, gdy ukończył to wykształcenie, spotkał Milarepę, spędził 13 miesięcy z Milarepą. Kadampa teachers. Ale nawet po tym, gdy spotkał Milarepę, studiował z wieloma nauczycielami Kadampy. Tantra or only practiced sutra. Zasadniczo wtedy w Tybecie było tak, że albo praktykowałeś ścieżkę sutr, albo ścieżkę tantr. To był ogólny zwyczaj w Tybecie w tym czasie, ale Gampopa Practiced the sutra and tantra union. praktykował w połączeniu sutry i tantry. Or he had the practice that he had done as when he was younger, the Kadampa, and the instructions on Czy kiedy był młodszy, kiedy praktykował Kadampę, a potem kiedy praktykował ścieżkę metod i ścieżkę wyzwolenia, jakie otrzymał od Milarepy, to później Milarepa. połączył te dwa rodzaje praktyk. As Lord Milarepa had instructed, he went to Dhamma in Tibet, and at that place I he founded a monastery and retreat. wreszcie po tym, gdy otrzymał te nauki od Milarepy, udał się do miejsca znanego jako Daglagompa. Tam zbudował miejsce do medytacji i kiedy tam przebywał długo w medytacji, zaczęło zbierać się wokół niego wielu uczniów. A wtedy zaczął nauczać tych uczniów i sposób, w jaki przekazywał nauki, to były takie, że Primarily talked about the dla takich zwyczajnych praktykujących Dhamma tradition. przekazywał nauki dla trzech rodzajów praktykujących zgodnie z tradycją Kadampa. The defects of samsara, karma, Nauczał o drogocenności ludzkiej egzystencji, o nietrwałości, o wadach samsary i tak dalej. I kiedy byli gotowi, dopiero tym najbardziej dojrzałym uczniom przekazywał nauki tantry. 다부름 비치기 농봉 나로라 예비 참 feet for one. 가르쳐 나왔습니다. 다다 밀라 파르 템바디 안 까담발라 되네. 나르 당마 셰바 만데 까담다 만데나 템바 파 유무시 있어. 다가르잖아. 다다 만 밀리야 또 펜도리. 총 까담발라 되네. 제 나로베기 당와디 셰바 야셔와 이미데 야 까담베 내가라 만제나 랑장 중원도 마송나 안에 펜도시 And so what Milarepa said is that if you first train yourself, Milarepa powiedział, że jeśli najpierw wyćwiczysz siebie w tradycji Kadampy, a później ćwiczysz się dopiero w praktykach tantr, to z tego jest największy pożytek. Gampopa is that in the previous Tym time, specjalnym czynnikiem było to, że at the time of Marpa and Milarepa, is that they primarily w czasach Marpy i Milarepy and other means oni głównie nauczali i praktykowali takich metod jak Tumo i innych metod. also called the teaching the Prajnapada and called that the co-motored yoga, and said that so you could practice Jak również using empowerments and so forth. tak zwaną jogę współistniejącą. And he pointed out the nature of the mind to many young students directly. So in this way there was the I w ten sposób Milarepa, przekazując tę jogę współistnienia, mógł nauczać wielu młodych uczniów bezpośrednio wprowadzając ich w naturę umysłu. so from that time there was some student geshes who studied philosophy, A studied the sutras, and w tym czasie było też oczywiście szereg gesze, którzy studiowali sutry i filozofię. these students who had studied philosophy, and Gampopa has wasted them, and so there are many who criticized him or spoke down about him at that time. I kiedy Gampopa nauczał również właśnie tych metod tantry, to niektórzy ci uczeni zarzucali mu, że Gampopa has let many bright students go to waste. So they're criticizing me. niektórzy krytykowali Gampopę, mówiąc, że po prostu marnuje nauki, ale Will certainly be able to benefit us students. And so there's
Także w historii zapisane, nie do końca zrozumiałem, ale chodziło o to, że Gampopa mówił, że nauczając ich najpierw sód, potem tantr, będzie w przyszłości będzie to przynosić im wielki pożytek. Podobnie jak jeden z głównych uczniów Rechungpy, najpierw był Geshe Kadampy, a później został głównym uczniem guru Rechungpy. I on także otrzymywał nauki od Gampopy. Nazywał się Jitsangpa, jak zrozumiałem. On był uczniem, który najpierw studiował filozofię i tak dalej. I on narzekał, że Gampopa w ogóle nie uczy uczniów filozofii, tylko naucza ich medytacji. I mówił, jeśli tak, że tylko uczą się medytacji, to jakie dobre właściwości oni rozwiną, czy cokolwiek będzie pożytek z tego. Miał pewne wątpliwości na ten temat. Ale tego dnia, kiedy wyraził te wątpliwości, miał w nocy sen. Taki specjalny sen, w którym pojawiła mu się góra Gampo. Cała ta góra była wypełniona jaskiniami dla medytujących. I tam siedziało wielu medytujących. I w nich medytowało wielu ludzi, z których biło piękne, tęczowe światło, promieniowało, wypełniało całą przestrzeń. Tak czuło się, że oni są takimi, że całkowicie wykonali swoją pracę na ścieżce. I to wszystko miało taki kolor, taki kształt jak stupa. Wielu ludzi się przed tym kłaniało. I ludzi, którzy się przed tym kłaniali, mówili, że to są ofiary od całego świata ludzi i bogów. Potem, kiedy to śnił, Jitsangpa pomyślał, muszę spotkać Gampopę, muszę z nim o tym porozmawiać. I kiedy tak pomyślał, następnego dnia zaraz miał znowu przepiękny sen. To było w tym śnie, spotkał Gampopę, pokłonił się przed nim i chciał opowiedzieć o tym swoim śnie Gampopie, ale zanim cokolwiek powiedział, Gampopa powiedział do niego. Powiedział, wy filozofowie, że rzeczywiście mnie nie lubicie, a szczególnie ty. Ty naprawdę mnie krytykowałeś, prawda? Ale więc ty krytykowałeś mój sposób nauczania, ale naprawdę jest tak, jak to było w twoim śnie, dokładnie tak, jak śniłeś. Taka jest prawda. Że ci młodzi mnisi, których nauczam, najpierw byli takimi złymi dziećmi, a teraz stają się godni czci wszystkich bogów i ludzi. Niezależnie od tego, skąd pochodzą, z jakiej rodziny, z jakiego statusu społecznego, ja wszystkich akceptuję.
Niektórzy przychodzą i mówią, że ja w ten sposób zniszczę nauki, So who is benefiting the teachings? ale Who is benefiting sentient beings? If you look at who's doing that, ja zadałem, it would be very clear. mówię im, kto tak naprawdę przynosi pożytek naukom, to w przyszłości stanie się naprawdę jasne. And so Gampopa spread the teachings of the sutra Więc tradition of Mahamudra. faktycznie Gampopa rozprzestrzenił nauki sutr i Mahamudry And he would teach he even teach the cowherds and the shepherds. i nauczał nawet pastuchów i Point out the nature of the mind. ludzi, którzy byli niewykształceni. Im dawał instrukcje wprowadzające w naturę umysłu i oni osiągali urzeczywistnienie. Taught many uneducated women as well. Nauczał też wiele niewykształconych kobiet. Yeah, and this is because of the previous bodhicitta and aspirations before, because of the I mówił, że to ze względu na wcześniejsze ślubowania bodhisattwy i że dzięki tej bodhicitcie pointing out the nature of powiedziane, że miał takie błogosławieństwo, taką siłę umysłu, że był w stanie naprawdę wprowadzać na ścieżkę istoty niezależnie od wieku, od poziomu wykształcenia zarówno zwykłych ludzi, similarly. również w bardzo podeszłym wieku. Wszystkich wprowadzał na ścieżkę Mahamudry. As at the time of the Buddha, he was the young Wiadomo, że requested the king of za czasów Buddy Shakyamuniego był on tym księciem Chandraprabha, który prosił Buddę o nauczanie sutry królewskiego Samadhi i dlatego też później odrodził się w Tybecie, znany jako właśnie Dakpo Rinpoche. said, once at the time when I was, I remember at the time of the Buddha, I was Dlatego, kiedy jeden z uczniów o to zapytał, Gampopa powiedział, kiedyś w poprzednim życiu byłem tym młodym Chandraprabhą. Pamiętam, jak poprosiłem wtedy Buddę o nauki i prophesied that I would I Buddha, kiedy zapytał, kto rozprzestrzeni te nauki w przyszłości, to ja wyraziłem takie życzenie, żebym mógł te nauki rozprzestrzeniać. I dlatego teraz odrodziłem się tutaj jako nauczyciel Mahamudry. said that in general, secret mantra is the path of blessings. I ogólnie powiedziano, że ścieżka sekretnych mantr to linia błogosławieństw. Ta linia pochodzi od Naropy, jest znana jako linia błogosławieństw. But many people Ale wielu ludzi, when it's pointed out the ordinary mind, the nature of the mind, but they don't have confidence, they don't feel comfortable with it. kiedy nie ma zaufania do natury umysłu Sutras and tantras i poszukują różnych instrukcji, sutr, tantr, różnych specjalnych nauk szukają do many different hurried things, but i słyszą wiele różnych nauk, ale jest im trudno rozpoznać naturę umysłu. the actual lineage where the wisdom of blessings dawns from within, Ale ta faktyczna linia przekazu błogosławieństw, lineage is the precious guru Gampopa. to jak patrzymy, kto faktycznie był dzierżycielem tej linii błogosławieństw, to w tamtych czasach to był właśnie nasz drogocenny Gampopa, Of the Buddha, or an emanation of the Buddha in this degenerate time. And so, który Srila praised Gampopa in this way. So when we talk about Gampopa, we talk about the Sutra traditions of Więc when we talk about the kiedy lineage that we talk about these days, we are primarily talking about the co-emergent yoga fifth instruction of co-emergent yoga taught by Gampopa. Więc zwykle, kiedy mówimy o Mahamudrze, to tutaj istnieją nauki Sutrayany Mahamudry, Tantrayany Mahamudry, ale współcześnie, obecnie, kiedy mówimy o Mahamudrze, zwykle mamy
na myśli te specjalne nauki Hlencik Ciepy, czyli Sahaja Yoga Mahamudry, która była specjalnie nauczana przez Gampopę. I jak zapytać, co to Gampopa nie praktykował sekretnych mantr? Oczywiście praktykował sekretne mantry. Gampopa miał wiele tych specjalnych ustnych instrukcji dotyczących Hierim i Dzogrim. I również praktykował ścieżkę Mahamudry poprzez tak zwaną ścieżkę metod. I również Dysun Ciempa, pierwszy Karmapa, założyciel linii Karma Kamsang, on otrzymał wszystkie te instrukcje od Gampopy. Więc także praktykował sekretne mantry. Więc zapytany, czy Gampopa nie praktykował sekretnych mantr, Dysun Ciempa powiedział, ależ oczywiście on praktykował sekretne mantry. Jak Gampopa poszedł do Milarepy, to przez rok praktykował przede wszystkim głównie Tumo. Spędził 13 miesięcy z Milarepą, 12 spośród których spędził na praktyce Tumo, więc nie ma co wspominać. Oczywiście, że praktykował tę ścieżkę metod tantr, praktykował połączone nauki sutr i tantr. Ale połączył to również z tymi naukami do 3 rodzajów uczniów, które pochodziły z tradycji Kadampy. I nauczał wiele różnych praktyk. Wielu w końcu jego uczniów byli także mnichami. Tam w tym klasztorze Tagla Gampo była bardzo ścisła dyscyplina mnisia. A więc on rozprzestrzenił zarówno nauki tej ogólnej tradycji, pod tym względem był inny niż jego poprzednicy. Więc to, o czym chciałem powiedzieć dzisiaj, to chciałem przede wszystkim podkreślić, co to znaczy, jak mówimy, że jesteśmy Kadziupa. Więc w zasadzie pomyślałem, że dobrze będzie wyjaśnić trochę, co rozumiemy pod pojęciem Kadziu, jakie jest tego znaczenie. Także kiedy przylgniemy tak jakby do samych etykietek, do nazw, mówimy wtedy tylko o słowach, ale powinniśmy szukać ich znaczenie, zastanawiać się, co znaczy linia Kadziupa, tak jak w odniesieniu do nas samych, co to znaczy, jakie praktyki wykonuje. To było tylko takie krótkie wprowadzenie. Jutro chciałbym pokrótce opowiedzieć o życiu samego Gampopy. Kiedy się urodził, u jakich lamus studiował i tak dalej. Także przez to przejdziemy jutro i w końcu będziemy mówić o naukach 4 dharm Gampopy już bezpośrednio. Więc dzisiaj już poprzestaniemy na tym.